mi ddefnyddiais i rhywbeth, dwi'n defnyddio bob tro, dwi'n defnyddio y patrwm bod, unrhyw beth. Wedyn, mae hwn yn gweithio hefo defnyddio mi fydda i'n mynd, mae o'n gweithio hefo mi es i, mi ges i, mae o'n gweithio hefo lot o batrymau yn ymwneud efo gwyliau. Ac da chi'n gwybod, mae o'n reit handi achos does ddim llawer o waith paratoi, deud y gwir. Be dwi'n licio am y dasg yma ydy bod y dysgwyr yn meddwl bod nhw'n cael hwyl ac yn meddwl bod nhw'n chwarae, ond wrth gwrs be maen nhw'n neud ydy drilio ynde, achos dydw i ddim yn un mawr am drilio bod rhywun yn deud rhywbeth yn ôl ata fi drwy'r amser. Dwi'n trio ffeindio ffordd bod nhw'n defnyddio'r patrwm heb sylweddoli bod nhw'n ailadrodd 20 o weithiau felly. 8 amser yn y dyfodol. Iawn, felly da chi'n gallu deud heno, da chi'n gallu deud fori, da chi'n gallu deud mis Mai, iawn, da chi'n gallu deud yn yr haf, unrhyw amser yn y dyfodol. Cam cyntaf ydy bod nhw'n sgwennu 4 lle a maen nhw'n cael hwyl gobeithio wrth benderfynu am 4 lle da drwg i fynd ar wyliau. Wedyn maen nhw'n mynd i fewn i'r peth ac yn sgwennu 8 amser, a wedyn y cam mwyaf hwyl ydy bod nhw'n dewis 8 person enwog a rhoi o tu fewn, a wedyn maen nhw'n cael enw annisgwyl o rywun enwog. A wedyn be nes i oedd rhoi cwestiynau ar y bwrdd gwyn iddyn nhw ymestyn. Felly oedden nhw'n gofyn be fyddwch chi'n bita, be fyddwch chi'n neud, be fyddwch chi'n brynu. Mae'n dibynnu ar lefel y dosbarth. Felly maen nhw'n ymarfer yr un patrwm eto ac eto, ond dyn nhw ddim yn sylweddoli hynny. Lle fydde di'n mynd? Gobeithio fydde i mynd i'r Las Vegas. Pryd fydde di'n mynd? Dwi'n siŵr fydde i mynd i'r dydd Nadolig. Efo pwy fydde di'n mynd Las Vegas? Gobeithio dwi'n fydde i mynd Gareth Bale. Gareth Bale? Nice.